Lubak-lubak pa gud kita. So, an aton duha nga representative, hi Cong Mike and Cong Jimboy, nag-appeal gud, and even ako as governor dinhi ha probinsya, nag-appeal gud kita ngadto ha aton DPWH National. When in fact, every time nga nakita ngani hi Secretary Bonoan ha akon, diri pa nabuka akon baba, masiring na hiya, "Ay, yung kalsada niyo." Masiring na gud hiya kay maaram na hiya nga asya gud permanente an aton ginfa-follow up. So, ha yana, adi ulit hi Mayor Cabael han Motiong. Oo. So, ha yana, an aton situation dinhi from, ano ba it last barangay hit ABC, ano ba it last barangay hit Calbayog nga going to northern Caglanipaw Sur. Oh, from Caglanipaw Sur, abot ngadto han tip liwat han tipakadto San Juanico Bridge, which is situated in Santa Rita. And then, madiretso naman liwat kita, an boundary naton, which is Marabot, last barangay of Marabot, if I'm not mistaken, Santa Rita ini, Barangay Santa Rita, before the municipality of Lawaan han Eastern Samar. Putol-putol an aton paghimo han pag-widening ngahin an shouldering. Di ba, mapapansin niyo, may makitid, may-ada na liwat halapad, tapos may lubak-lubak liwat kita nga kalsada. So, number one, asya nga magpapabulig ako ha iyo kay dinhi ha bug-os nga Region 8, bug-os nga Region 8. An bug-os naton nga Region 8, may-ada kita six provinces. Ha kada probinsya, may usa, duha, or upat, lima ka mga distrito iton nasasakupan. So, han ngatanan hini nga Region 8, han bug-os nga Region 8, nga may-ada unom nga probinsya, an aton probinsya an nagkakapot or aada ha aton sulod han probinsya han Samar, an 52% han national highway. 48% an hiton ngadto han lima nga probinsya. So, an rason kun kay ano nga masiring kita nga an iba nga mga probinsya maupay man an ira national road because they only have 9, 8%, 10% la han national road. So, an ira pundo, portion la han ira GAA per district an nasusulod ngadto han national road. The rest, ira na ginahatag ngadto han iba nira nga priority because haligot an ira national road. Hi kita dinhi, an aton kalsada, 52% total nga national road han Region 8 nasulod han aton probinsya. So, maskin pa igsabay naton an han duha nga distrito, diri pa hiya sadang maayos naton ngan ma-widen naton an aton kalsada. So, why kami nga nagpapatawag? Kay ano kami nagpapatawag han aton mga barangay officials, pati han aton mga tanod, upod han aton mga mayors, ngan han district engineer, han aton DP 1 and 2, because han yana nga tuig, naka-allocate nga diha aton may ipapa-bid an regional office around 1.3 billion. Pero nakabutang iton, staggered iton, ngada han iyo mga barangay, kaya aanhi kamo. Okay? So, iton nga pundo nga gin-alokatar han national government, diri ngani naton hira mabuligan pagpatanggal han mga balay nga na-encroach ngada hiton nga specific nga igwa-widen nga kalsada, iton nga pundo ibabalik iton ha national government, and diri kita maaayad, mahaluag, diri magigin maupay an aton kalsada. So, an ibabalik ko an pakiana, gusto ba niyo nga permanente na la kita maraot an aton kalsada didi ha Samar? Diri, pero nag-smile na kamo kay maaram na kamo han iyo role. Oo, so, of course, diri kita naruruyag nga magin maraot an aton kalsada. Karuyag la naton humilapad an aton kalsada. Karuyag naton nga kahit papano may mabisita ngani nga diha aton, labi na an iyo mga paryente nga adto han iba nga lugar, pag-aabot didi, "Ano ba nga iyo kalsada ni, kararaot man hini, kahaligot," di ba? Diri naton, kay gusto naton nga makaparayaw liwat kita han aton lugar. So, yana, may tsansa kita nga maayad naton an aton kalsada. An akon unta ginahangyo, cooperation tikang ha barangay, kay naiintindihan ko liwat nga an aton mga tawo nga matataraan balay, syempre mauul-ulan iton because panimalay iton nira. Pero we have to explain, i-explicar naton hin maupay, nga una nga una, tikang han center line han kalsada, abot han 20 meters, dapat diri iton babalayan. Pero an aton mga tawo, I don't know for what reason, nga gusto nira paglusad nira an ira hagdanan or pag-abri nira an ira portahan, national road diretso. Di ba? Gusto nira ito gud nga pagbungad nira, aagihan gud nira an bus. Oo, so, iton an aton nagigin dilemma yana. So, mahangyo unta ako hini nga mga barangay officials, nga an yana mga kapitan, ginpaupod ko an iyo secretary, kay danay awdunon hi kapitan, an secretary an namugo, di ba? Kay maaram kita nga an hadi-hadion ha barangay an secretary, kay asya an taga-spokesperson ni kapitan. Kay ano nga ginpaupod an kagawad? Kay danay may delito hi kapitan nga dihan mga kagawad, makuri liwat hin maipit hi kapitan. Asya nga may witness nga kagawad para pagpasabot nga ini kanan national government ini, ginpapabulig la kita hini para maimplementar. Ngan diri man ngani an taga Manila an magbebenepisyo. Hi kita man gihapon an benepisyo. Why nga ginpaupod ko an aton tanod or chief tanod? Because an tanod makakabulig gihapon bina kon may mga problema hinin, di ba, delito didto ha barangay, an tanod gihapon an mabulig pag-pacify. So, uupdan gihapon kita kay an aton mayors, naeksplikaran naman nakon, miskan an municipal engineer, upod an aton mga chief of police, mabulig pag-areglar didto, pag-alalay ngadto ha iyo. So, ha yana, may-ada kita timetable nga paghihimuon, okay? Ngan ini, ha kamatuoran la, diri mababaydan national government ito nga mga balay nga matataraan han 20 meters because illegal iton ira pagbutang hiton nga balay. Number one. Pero kita, as human as we are, may empathy nga hin, may compassion gihapon kita kay aton iton mga tawo. So, hikami didi ha probinsya, nag-alokatar hin baga pira nga pundo para gihapon paghatag gihapon hin ayuda ha ira, pinaagi han financial assistance para gihapon makabalihin hira ngan may kwarta gihapon nga pwede gihapon makatikang hira ngadto na han insakto nga lugar nga kon diin pwede hira magbalay. Oh, so, gin-categorize naton iton into, pira adto ka category an aton? Four category. Oo. So, informal la ini nga aton meeting yana, ha, kay para at least kon may pakiana kamo, mare-raise up niyo, ngan kon may-ada kamo baga nakikita nga problema later part, pwede gihapon iton i-raise up. So, ini nga aton ginurustoryahan yana is the road right of way problem. But, an aton DPWH region, naghangyo nga instead of 20 meters, himuon ta na nga 30 meters. An buot sidngon hiton, may additional nga 10 meters para sigurado nga in preparation na iton han aton widening na gud an pira na iton, ma'am, ka lanes?